Welsoch chi wythnos yma bod nhw wedi creu zôn newydd. Roedd yr hippies a'r bobl new age I gyd efo'i gilydd. A dwi'n gwybod bod rhaid I cwyno I a weld y ddwy. Ond dwi'n meddwl bod o'r reit syniad reit dda chi ac y dylsyn nhw'n neud lot mwy. Dwi'n eisiau bod hwn yn sroi'n rant, ond sa'n reitiach peth I chi neud un fath efo bobl ger dant. A gwirth chi'n onest gyda'i fawr o fyna efo'r hogia ifag ma sy'n medru'r yn hanner. Rhowch y penna bach yn maes el, iddyn nhw gael chwaradd o geiriau drwy'r pnawn bloody hell. Yn y bôn, y syniad sgynni iawn, ydy bod chi'n torri'r steddfod yn zones. A bod yna zôn enghraifft i'r mudiadau efo un pop-up a bobl ar ei mobile phones. Mam, dwi wedi gysio hwn, wythnos yma iawn, dwi'n ddog fach. Be sgynnoch chi'n stodi ma do? Hearing? Panad? Na, sori, ond ma pop-up o esgusodwch well I cymryd y galwad. A'r llall yn sefyll yna fath ar lemon od. Fes di harru chi, da chi'r maes, da chi fod I siarad efo fi genod. O wneud hyn yn iawn, de, sa'n medru bod yn stunning. Wthnos gron o sgoi bobl sy'n mynd yn eich croen chi, neu jyst yn effernol o boring. I mean, sa chi medru gwneud zôn I bobl ifanc o dan 22? Achos ma'n o reid swnllid dan. A da chi gweld mor fyr mae shorts nhw. Arwch yr ymgylchwyr iaith mewn zôn wir o ddyw. Sgynnon nhw'n byd gwell I wneud nag oes, da nhw'n gwybod beth I byw. Aelod a cynulliad a chyfryngis gan nhw le bach fyd. Ac os di'r werin boblach isio entri, gan nhw dalu £100. Zôn I bobl arti sy isio sbio ar linia. Zôn I bobl sy isio llonydd am bod nhw'n diodda hangover. Zôn song and dance I Carel. Zôn chwarae pel. Zôn yn arbennig I Dafydd El. Dwi off I weld elfed cyflwyno'n syniad. Gynnau homar o PowerPoint cyflwyniad. Dwi'n meddwl mi licio fo. Chargio zôn fesul zôn. I chi gael osgoi beth ydych chi'n isio yn y bôn.